Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран лыд воысь вочинӧ. Социальнӧй фондлӧн юӧртӧм серти Комиын олӧ 1166 участник, а во сайын на вӧлі 1246 морт. Чужан му дорйысьясӧс, коді тышкасис ылі 41-ӧд — 45-ӧд воясӧ Победа вӧсна, колӧ видзны, быд ног отсавны. И тайӧ уджын колӧ ставнымлы ӧтувтчыны, пасйӧ юралысь. Старшему поколению, ветеранам необходимы наше всеобщее внимание, забота и участие. В этом должны быть задействованы не только госструктуры, но и общественные организации, в том числе и молодёжные. Я не случайно сейчас заговорил о молодёжи, о нашей смене. Общение с ветеранами, оказание им помощи, приведение в порядок воинских захоронений — это очень важный воспитательный момент. Талун став ветеран могмӧдӧма оланінӧн, абу сэтшӧмъясӧс, кодъяс виччысьӧны патера. «Мы — наследники Великой Победы» акция подулын да регионса бюджет тшӧт весьтӧ бӧръя некымын во дзоньталісны ветеранъяслысь оланінъяс, отсалісны колана техникаӧн. Но колис на 140 морт, кодъяс виччысьӧны на ремонт. И тайӧ отсӧгла ветеранъяслӧн сӧвет шыӧдчис юралысь дорӧ. Если мы за те три прошедшие года отремонтировали 1644 жилых помещения на сумму 191 миллион, в этом году у нас остались люди из категории ветераны войны, узники и блокадники, которым требуется ремонт. Силами ветеранских организаций мы повсеместно в каждом районе, в посёлке провели мониторинг и выявили, что таких нуждающихся в ремонте 140 человек. И нам необходимо выделить 20 миллионов рублей, чтобы завершить ремонт вот этой категории. Первому предложению по 140 человекам ветеранов Великой Отечественной войны для проведения ремонта в сумме 20 миллионов, значит, приняли. Сейчас будем изыскивать источник, но это уже там наша внутренняя история. Значит, вопрос будет решён. Ветеранъясӧс бурдӧдӧм торъя дӧзьӧр улын. Быд во налы сетӧны позянлун ветлыны шойччыны регионса санаториясӧ. Таво 1000 морт ветлас шойччыштны. А апрель 23-ӧд лунӧ паныдалас ветеранъясӧс и Максаковкаса реабилитация шӧрин. Сэні олӧма йӧз и гажӧдчасны, и бурдӧдчасны. В заезде примут участие 72 ветерана. Больше, чем предыдущие годы. Получается, 22 человека. Обычно 50 человек мы набирали. Ну, так как была проведена масштабная работа по Максаковке, это социально-реабилитационная работа осуществляется, которая сегодня у нас позволена, значит, как раз-таки увеличить коечную мощность. И у нас сейчас до 100 человек мы можем принимать. Кроме того, ежегодно проводим работу по линии центров соцзащиты населения, осуществляем ежегодные денежные выплаты ветеранам за счёт республиканского бюджета. Выплаты эти осуществляются в беззаявительном порядке. В этом году выплаты получат у нас труженики тыла в размере 5000 рублей. В размере 3000 рублей у нас получат выплаты ещё, это дополнительные категории граждан. Это у нас бывшие несовершеннолетние узники концлагерей, вдовы умерших ветеранов Великой Отечественной войны. И получается, у нас это лица, награждённые знаком жителей блокадного Ленинграда, дети войны. В госпрограмме у нас предусмотрены средства более 6 миллионов рублей, и до 9 мая все необходимые выплаты мы осуществим. Владимир Уйба сетіс индӧд правительстволы, мед шойччӧдны ветеранъясӧс и Крымын, республикалӧн «Северное сияние» санаторийын, мед позис во чӧж бурдӧдчыны. Тайӧ юалӧмсӧ колана ведомствояс видлаласны ветеранъяс сӧветкӧд ӧтвылысь. Татьяна Супряткина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.